Мин ситэри кэпсээбэтим. Вот ити түүр монгол тыллаах көс омуктар хайыыллар эбит. Хайаан даҕаны истэригэр былааска сыһыаннаах дьонун барытын маннык ким балыс, ким аҕа диэн тугунан араҥаларынан араараллар эбит. Хаһан баҕарар элэх да кэмҥэ да олорор буоллаххына бары билэллэр. Ханан эрэ ол диэкинэн биһитини баһылыыр киһи эбэтэр ханнык эрэ улахан тойон да ханнык эрэ улахан хаан удьуора көһө көһө оччолорго бары көһө дьэр балыктар сүөтүн мэччитэн онно сылдьар диэн да клан диэбит туора сэрии буоллаҕына туора кыһалҕа кэллэҕинэ кини кини биһитини дьаһайыаҕа диэн оннук өйдүүр бар хайаан даҕаны бар бу ити уонна мин эттим дии летопистергэ хайаан даҕаны харахха быраҕыллар соһуччу түбэлтэлэр киирэллэр так а боростуой туох да улахан харахха быраҕыллар түбэлтэ туһуох кэмин уһун буоллаа дии 10 сыл хас да үйэ саҕаланыан сөп туохтарга киирбэт төрүт материалларга летопистерге киирбэт ол гынан баран ол ол устун да 100 тыһыл ааспытын устун суруга бичигэ суох норуот ол бэйэтин иһинэн туох бар өйдөбүлү особенно ити бэлиитикэни сыһыннаах өйдөбүлү былааһы кытта сыһыннаах өйдөбүлү хайдах харайан сөбүй хайдах хайыан бэйэтин туругун хайын хайдах харайан сөбүй уос номох барыта уос номох дии ол иһин даҕаны бу түүр монгол тыллаах омуктар бары сайдыбыт улахан туохтаахтар били уос номох үгэстээхтэр. Ол иһинэн дьэ били аатырбыт биһи олоҥхобутугар тэҥнээх. Холобур аха кыргызтарга били аатырбыт Манаас да, эбэтэр Орто Азияларга эмиэ Алпамыш диэн баар да. Вот. Отону бары биһи бары билэбит. Олох ураты туох үгэс. Вот. Ол иһинэн дьэ бу ол аатырбыт да бухатыырдар да аатырбыт ойууннар аатырбыт баһылыктар тустарынан дьэ ол буораас өйдөбүл ол иһинэн дьэ төрүччүлэр ол буораас үһүйээннэр үөскүүллэр. Ону буоллаҕына маннык көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хайаан даҕаны маннык хайдара ото үгүс өттө туохтар буолар сэһэнньиттэр. Ол гынан баран хас биирдии ыал иһин биир хайыыр бэйэтин өбүгэлэрин хайаан даҕаны өрө тутар өрө тутан бу эдэр көлүөнэ хайдары маннык тирэрдээх атыылар буоллаани вот 100 тыһыл ааспыты гына бир билэллэр эбит 100 200 сылнара өттүгэр бу биһитини баһылаабыт маннык хаан олорбут кини сыдьааннара билин бу бэйэлэрин сылдьаллар көһө сылдьаллар вот туора кыһалҕа тирээн кэллэҕинэ дьэ кинилэргэ кинилэри батыстахпытына киһи хара буолабыт диэн. Онон мин курдукпуна былаас былааска сыһын наар сэриинэн эрэ быһаарыллыбат түүр монгол омуктарга. Туора кыһалҕа ити наар ити сэриини буурду гынан баран көс омуктарга сүрүн өстөөхтөрө туох буолар айылҕа айылҕа буолла били сут буолар кураан буолар сүөһүттэн тутултаах буолар туох баар туохтара олохторо дьаахтара кураан дьыллар кэллэхтэринэ дьэ бүттэ эстэҕин эстэн киирэн бараа вот оннук дьыллар кэллэхтэринэ дьэ бу эмиэ бас көс дьоннор быһаараллар барытын оннук ба туох баар норуоту мунньан дьэ ханна көһөбүт тугу гынабыт диэн дьэ туох дьүүллэһии буолар буоллаа дьэ дьэ ол иһинэн дьэ маннык дьэ бары түмсэннэр хаамай бастыҥ хаамай били туох төбөлөөх өбүгэлэртэн хаамай били аатырбыт өбүгэлэргэ хаамай чугас киһини да талан ылаллар эһиттинэ ол иһин мин курдукпуна сүнньүнэн оннук буолар эбит ол иһин ити нучу государствота биһи бары сөҕүбүт де хаамай улахан кыргыһыы туохха буолбут ити Поволжьеҕа уонна Арҕаа Сибииргэ били Казань ханствота уонна Сибирь ханствота уулларан саҕана. Ото ти биллэр, төрдө биллэр, тоҕо диэтэргин Казань хана эмиэ бэйэтэ иһигэр толкуйдуур буол, мин тоҕо бу Москваттан кэлбит ыраахтааҕы да буолду, ол гынан баран мин кини кытта тэҥнээх киһи буоллаам дии. Чыгыс хантан төрүттээхпин, ол иһин утарсар буоллаа дии. Сибирь хана эмиэ кучу. Вот. Онтон дьэ илин көһөн истэхтэринэ дьэ бу олохтоох норуоттар толкуйдууллар, аха хайдах буолабыт. Бу Сибиир хаана былааһа ууллубут, Казань эмиэ оннук буолбут. Вот. Тут ордук күүскэ уһат түсүөҕэ кимнээх эти мен эттим де арҕаа монголлар баһылыктара. Туохта джунгардар хайыылар эбит, кииселлэр эбит. Кинилэр буллаҕына ол билин мин үөһэ ахтыбыт Чингисханы кытары связьтээхтэр эбит. Тоҕо диэ Чингисхан хайаабыт эбит. Били аан маҥнай сэриилэрин саҕана ити арҕаа монголлары кытары хайаабыт эбит. Договор түһэрсибит эбит. Тоҕо диэ кинилэр баһылыктара көҥүл өттүнэн кини былааһын туохтаабыттар, билиммиттэр эбит. Ол иһин кини бэйэтин бииргэ төрөөбүт кыыһын уонна өссө өссө ханныгар чугас аймаҕын кэргэн биэрэр эбит ол арҕаа монголлар өбүгэлэригэр. Ол иһин кинилэр кэлин тэҥнээх буолаллар, тэҥнээх бырааптаналлар эбит уонна кэлин ол 16 суоһэччи сүө аатырбыт Джунгария империятын төрүттүүллэр. Вот. Ол иһин сахаларын даҕаны ол арҕаа да соҕуруу да Сибииргэ олорор түүр-монгол тыллаах омуктар оннук өйдөбүллээх буоланнар дьэ быһаарыналлар эбит. Ити бүрээттэр, хакас, хакастар өбүгэлэрэ, алтаистар өбүгэлэрэ толкуйдууллар кимиэхэ бас бэринэбит. Джунгардарга дуу, бу Монжур династиятыгар эбэтэр бу арҕааттан кэлин күүһү кытары. Хас да күүс баар буоллаа дии. Оннук ба. Вот. Ол иһин мин хайдах оннук толкуйдаатым. Ити мин иннибэр мин учууталым бар билэргит буолуо профессор Иванов холобур да профессор Иванов Василий Николаевич кини иннигэр атын да учуонайдар холобур билимин үөһэ ахтыллыбыт Гаврил Ксенофонтов даҕаны да Ксенофонтов буоллаҕына хайаабыт эбит били урааҥхай сахалар диэн монографиятыгар нуучча докумуоннарыттан биир улахан докумуону булан турар вот маһары бу тыгын сиэнин тугун чолубуотунайын булбут эбит ол чолубуотунайыгар буоллаҕына кини туох диэбит маһары туохтаабыт эбит бэйэтин былааһын уонна эһэтин былааһын кимиэхэ нуучча ыраахтааҕыгар туохтаабыт биэрбит биэрбит диэн оннук туохтаабыт интерпретация биэрбит вот ол гынан баран конечно мин онно улаханнык сөпсөппүн но ити туох эмиэ көрдөрөр бу киһибит таһымын так бу Ксенофонтов иннигэр буоллаҕына уон ахсысы олорбут эмиэ аатырбыт чинчийээччи профессор Миллер эмиэ иннинэ суруйар Тыгын бастаан уонна кини дьоно бастаан көҥүл өттүнэн ылына сатаабыттар, нуучча ыраахтааҕын ыраахтааҕы былааһын. Вот. Ото билэрбит курдук 30 сыл, особенно 30 сыллар икки саҥарыгар нуучча атамааннара да нуучча казактарын атамааннара буолла. Биһиги казактары бары билэбит. Оччотооҕу уһэт түсүөтэ казактарын буоллаҕына хас да бөлөххө арахсаллар. Донской казактар бааллар, Оренбург аттынан казактар бааллар, ити билиҥҥи Украина баар казактар бааллар. Олор истэригэр туох барыта эмиэ сэрии, атааннаһыы, хорохтор буолан олох даҕаны билиммэттэр эбит, ыраахтааҕы былаан хорох кэмҥэ билинэллэр, хорох кэмигэр атын тугу баһылык тугун былааһын билинэллэр. Итинник дьоннор кэлэллэр биһиэхэ хас хас өттүттэн. Биир өттүттэн Енисей казактара кэлэллэр, хоту өттүттэн Мангазея казактара кэлэллэр. Ону таһынан буолларына Томскайтан, Красноярскайтан хас да казак Эмиэ казак. казаксы бөлөхтөрө кэлэннэр дьэ ыһан эһэллэр. Бу чэ фактически тут договор была. Биһи бары билэбит 1632 сыллаахха били аатырбыт Дьокуускай куорат олохтообут сотник Петр Бекетов кэлэрди. Ити киһи буоллаҕына аҕыйах күнүнэн күн иһинэн да 33 16 буоластан 33 кинээс кинээстэн андаҕар ылан өптө бу нуучча ыраахтааҕы былааһын аннынан анныгар киллэрэр өптө итими көрдөрөр мин эппит тугу өйдөбүлү били 32 сыллаахха о ыраахтааҕы андаҕайбыт кинээстэртэн хаҥаластар буолбата хаҥаластартан бары бааллар Бу Тыгын бастыҥ уолаттар, улахан уолаттар бары бааллар. Кинини кини убайдар эмиэ бааллар. Атын бөлөхтөр эмиэ бааллар эбит. Орҕоттор, мэҥэлэр, бастыҥ тойоттор бары бааллар, бары аннаҕайбыттар. Ити фактически договор буолла. Договор түһэрсэн фактически мин хайдары ити түбэлтэни атын нуучча государство атын норуоттары кытары сыһыаннаһыыларын кытары тэҥниэхпин баҕарабын. Ити холобур Грузия Илин Грузия 1791 сыллаах били аатырбыт Георгиевскай трактаты түһэстин тураллар дии. Башкирдар буоллаҕына эмиэ 16 үйэ ортотугар хас да били баһылыктара холбоһоннор Иван Грознайга эмиэ туох эмиэ улахан туох грамота курдук докумуону киллэрэн эмиэ андаҕайан тураллар. Те элбэх калмыктарга да бар, татардарга да бар, быраларга бар оннук. Дьэ ону кэһэллэр ол били дикэй атаманнарбыт. Ити отутус сыллар икки саҥаара барыта туох баа ыһыллаалар. Ол казахтар куһаана диэн бэйэ-бэйэлэрин кырдылар сэриилэһэллэр. Били ясагы сыссаннар. Уонна куһаҕана диэн ол бэйэлэрин кырдынан үөскээбит били атааннаһыыларын иһигэр хэптэ сахалары киллэртииллэр эбит. Вот ахахаларга буолан бэйэлэрин истэригэр эмиэ мин эттим дии атааннаһыы иһин биир хаалар буоллаа дии. Ол иһин бэйэлэрин интэриэстэрин эмиэ ситиһэ тыллар эбит хорух улуустар. Вот ол иһин оннук туох туох диэххэ гражданскай сэрии көрүҥэ үөскүүр. Нууччалар, хахалар, улуустар, казахтар бары маннык ииссэннэр дьэ туох бөҕөнү таһаараллар, бутуур бөҕөнү таһаараллар. Ол иһин бу нуучча бырабыыталыстыбата да ити ыраахтааҕы Михаил Федорович бырабыыталыстыбата дьэ дьаһал таһаар, күүстээх дьаһалы таһаарар. Мантан ыла 1638 сыллаахтан ыла ким даҕаны кэлбэт, баҕарбыт киһи Енисей да буоллун, Мангазея да буоллун, манна Дьокуускайга дьэ туһунан туох үөскүүр. Дьаһалта үөскүүр. Якутское воеводство диэн. Бу Енисейскэй, Мангазейскэй, Томскай воевода тэҥнээх маннык дьаһалта үөскүүр. Ким даҕаны уже манна орооспот. Бу эрэ дьаһалта барытын бас билэр, барытын дьаһайар. Ясагы хомуйар, туох баар суут былааһын барытын кини хайыыр, дьаһайар. Дьол кэнниттэн барыта тохтоон алар. Туох да улахан уже утарсыы да суох, туох да улахан өрө туруу да туох да суох буолар. Ол иһин ити тыгын уонна кини удьуордара уонна кини көлүөнэтин да дьаһаллаах тойотторбут ити тугун көрдөрөр, уратыларын көрдөрөр. түмсүүлэрин көрдөрөр. Атаҕаснар буоллахпытына хайыыбыт, утарабыт. Көҥүл өттүнэн, сокуон быһыытынан барыта оҥоһулар буоллана дьэ хайыыбыт. Түмсэн оннук хайыыбыт билинэбит диэн аха. Билинэбит диэн хайыылар. Холуур аҕайахпытыларын билэллэр булай. Ото ол да бар. Ол да бар. Ол гынан баран норуоту харыстааһын диye курдук. Ол ити эмиэ бар. Ити оччотооҕу баһылыктар таһымнарын дьи көрдөрөр. Барытын маннык тэҥнээн көрөн да утары утары барар буоллахпытына кыайыбыт туохту. Кыйдахпытына хайдах буолабыт. Эбэтэр көҥүл бардахпытына туох буолар диэн. Ити дьиҥнээх таһымнаах баһылыктар таһымнарын ити көрдөрөр. Көрдөхпүнэ. Аны били туох диэн баар дит дыгын били ото биһи холобур аахпыт кинигэ тулаайах оҕо Тыгын Дархан Далан кинигэлэрэ биллэхпит дибит Тыгын Дархан диэн кимин онон то били хадда эрэ үүрүллэн барбыт курдук этиди барыта холобур Ньурбакаан куотан барар оҕолорун харыстаары диэбит курдук Туоҕа Боотурдаах эмиэ үүрүллэн бараллар ким эрэ хайааннар диэбит онтон кэлиҥҥи улаана атын өйдөбүл үөскээн эрдэ бу Дыгын били атын иһиттэн эмиэ били ол туохтары хайыт билэр былай туох буола турарын да ол бу арҕаа диэки ол кытай диэки туох буола турарын билэр ол иһин били күүс ылынар хир эбэтэр куотар дуу хорҕойор дуу хир наада буолуо диэн бэйэтэ ыталаабыт диэн эмиэ баар дии Итиннэ мин салгыы кэпсиир буоллахпына мин ити бу иннигэр эппитим дии тыгын тула үөскээбит өйдөбүллэр да сорох өттө мифтэргэ олоҕураллар. Ол иһин архетиптэр эмиэ бааллар. Биир архетибынан өссө туох буолар эбит бу Бүлүү хахаларын төрүттээбит да ийэ бile аатырбыт ийэ обраһа да ити Ньурбакаан буоллун эбэтэр Ньурбачаан эбэтэр Дьаардаах эмээхсин хас да маннык уратылаах образ бар эбит. Ити Бүлүү хахаларын историческай номохторугар. Вот. Итиннэ буоллаҕына туох буоллаҕа дии. Саха норуотугар былыр-былыргаттан элбэх ойохтонуу үгэс баар. Ити особенно тойотторго, бас-көс дьоннорго. Вот. Это биһиги бары билэбит үһүйээннэртэн даҕаны ити Далан да романыттан Мунньан Дархан Тыгын аҕата. Одьулуун ойохтонор ити Ньурбакаан. Ити биир өттүттэн туох оруннаах буолуон сөп, ол гынан баран атын номохтон ураты сурукка киирбит төрүт материалларбыт суох. Ол гынан баран туга закономерноһы эмиэ өйдөнөр. Били хас да били хас биирдии ойох да одьулуун ойох били били хаамай туох бастыҥ ойоҕо да Бастыҥ ойох. Туһунан туох ыал буолар буолахта кэлин кини оҕолоро кини сиэннэрэ туһунан кэлин олохтоно туспа аҕа ууһа үөскүөн сөп буоллаа ол иһин бу халаалар буоллахтара дии бу биир туох аҕа ууһун салаалара буоллаа дии ол ыккардынан туох буоллаа дии хайаан даҕаны атааннаһыы да үөскүөн сөп буоллаа дии ол иһин мин курдукпуна мин эттим дии бу иннигэр Тыгын бэйэтэ даҕаны бу бэйэлэрин убайдарын кытары да сыһыннылары сыһынныылары кытаанах эбит. Хорох үһүөннэри көрдөххө убайдара да эмиэ көһөллөр эбит. Антах Бүлүү диэки бараллар эбит. Вот. А бу Ньырбакаанын да туох буоллаа Одьуулуун ыйах тыгыҥҥа туох болор буоллаа Хахылы туох диэн болор ийэ гыммыт да ийэ гыммыт болор буоллаа да нууччалыы мачеха болор буоллаа Ийэ гыммыт ол иһин туох буоллаа Эмиэ туора маннык туох диэххэ утарсыы үскүн сөп буоллаа дии. Кини кини биһи бары билэбит дии Ньурбакаан үс үс уолат үс уоллаах. Эмиэ биллэр улахан күүстээх дьоннор үөскүүллэр. Оннук. Тыгыныҥ эмиэ ону толкуйдуур буоллаа дии. Бу дьоннор улааттахтарына Былас быдьаан турар. Быдьаан бөҕө буоллаа дии. Кинилэр туох буоллаа дии. Эмиэ Мунньан Дархан оҕолоро. Ол иһин оннук атааннаһыы утарсыы бар буоллаа дии. Аат нэһилиэктэрин ааттарын идьээдьэлэр ыйбыт холобур. Оттон ити баар, ол гынан баран Хаҥалас, Ньурба Хаҥалас диэн баар. Ити баар, ити баар. Ол гынан баран сахан былыр-былыргаттан ол Бүлүү эҥэр эҥэр диэн куйаар диэн ааттыыллар Бүлүүнү. Ол өттүн былыргаттан билэллэр эбит сахалар. Ити билигин билиҥҥи археологическай хаһыылар ону барытын туоһулууллар. Булаллар дии. 15 16 үйэтээҕи материаллары Билэллэр, ол иһин тыгыны кытары туохтаабыт сөпсүспэтэх да кыырсыбыт дьоннор ол диэки бараллар. Бүлүү диэки бараллар. Кинини кытта сөпсүспэтэх, үлэспэтэх дьоннор. Дьэ, аныгылыы эттэххэ оппозиция курдук буолар буоллаа дии. Антах бараннар күүһүрэммит дьэ туохтуохпут диэн кэлин баарсыахпыт диэн эрэллээх бараллар. Олин оннук хайдах. Тоорҕону эми бэти булан эми хэп булайы. Оттон биллэн турар, мин эттим дии. Былыр-былыргыттан билэр буллахтарына, били норуот туга ахсаана элбиир буоллаа дии. Били оччотооҕу сахан барыта мин эттим дии. Сүөһү итиитэ, особенно ити хылгы итиитэ. Мэччирэҥ көрдүүр. Хылгын буллаана туох буллаа дии. Биир сиргэ турбат, хайаан даҕаны киэҥ туох мэччириҥнэр даҕаны уонна уопсайынан биһи бары билэбит дии хылгы итиитэ ыарахан уустук оччотооҕу кэмҥэ эмиэ туох буоллаа дии элбэх сир наада ол иһин даҕаны мин этэбин дии ити арҕаа диэки особенно баран истэххэ хылгы итиитигэр үчүгэй сөптөөх сирдэр баар бөҕө буоллахтар оччолортон ол диэки манна хаҕырыйыы туох диэххэ сөбүй хаҥа туохтары дойдуну үөскэтии процесс баран иһэр буолла былыр былыргаттан. Оннук ба. Оттон билиҥҥи кэмҥэ тиийэн кэлэхэйиҥ. Оттон бу дьиҥинэн хака быт история төһүрдээх баай буоллаҕа дии. Ол гынан баран биле билигин социальнай ситим аһара үөскээн хаалан, оннуттан биллэн турар интернет ситими үөскээн хаалан биле сүрүн биһи источникпыт туох буолар була сүүрээммит ылар информациябыт интернеккэ ытар арааһынай буолаах олор кинигэ улаҕаннык олорбот кинигэ аахпат буолааллар то үүнэр көлүөнэ этэбин эдэр көлүөнэбит ол иһин буола барыта интернеккэ ылар ол иһин буола били историябытын хайаан кэбиһэр буолаахпыт ону хайдах дьэ билигин аны историяны нам дьарыктанар да оҕо үөрэҕи бүтэрэллэр гынан баран сүрүннээн юрист бу туох өттүгэр баран хаалларбыт да. Оннук оннук эмиэ баар. Ону хайдах дьэ специалистар тиийбэттэрин хайдах тоҕо маннык буолла онуттан ол аһара били глобализация кирэн буолуо да. Глобализация уонна ити эн хөпкө эттин ити цифровизация, информатизация уонна ити глобализация эмиэ дьайыыта буоллаҕына историялары буолбакка уопсайынан туох баар наукабытын барытын гуманитарнай наукабытын барытын ыһан ээстэ уопсайынан. Итиннэ эмиэ бэлиитикэдэ сүүрээнэ баар. Биһи билигин улахан особенно арҕаа дойдулартан улахан дьайыыны бары хайы үтти, чувствуйду үтти, хайы дүттүттэн. Ити билигин мин ис иһиттэн билэбин. Историяны үөрэтии буоллаҕына туохтан ырар? Уларыйан иһэр. Бу тоҕуну сылларга буоллаҕына үрдүк үөрэх буолбакка, орто да үөрэххэ хас да учебник баар этэ. Хүбүттэн тахы учебник бар этэ. Ыллаас баар этэ. Хас биирдии оскуола, хас биирдии оройуоҥҥа тус-туһунан үөрэтэллэр этэ. Итинник эмиэ баар. Вот. Ол иһин маннык ити нууччалыы эттэххэ фрагментаризация буолаалла. Ыһыллыы. Ити сэбиэскэй тугу үөрэҕи да уопсайынан кэми да төһө да критикэлирбитин иһин сүрүн күүһэ онно сытар этэ. Туора маннык уопсай билиини олох уурар да олох уурар туох баар үөрэх баар буоллаа дьэ үөрэтии. Оннук ба. Онно тирэнэн дьэ туох баар учебниктар даҕаны туох да баар книгэлэр даҕаны туох да баар өйдөбүллэр онтон үөскүүллэр этэ. Билим буоллаана ол ыһыллан турар. Ол иһин биһи буоллаана билигин толкуйдуубут. Урукку курдук гынар кыахпыт суох биллэн турар. Ол гынан баран бу билиҥҥи цифровизация да, информатизация тугун ньымаларын да туһанаммыт эпти. Билиҥҥи технологиялары туһанаммыт. До холобур даже оҕо да оонньуулартан ылан да. Оннук Оҕо да оонньуулартан ылан ити ол буорас били анимационнай кылгас роликтартан онтон дьэ киинэлэри устуохха буолла дии. Оҕолорго ити анимационный кино анимационный кинигэлэри эпти. Уонна туохпут эмиэ оҕону уонна эдэр көлүөнэни үөрэтэр учебниктарбыт барыта эмиэ оннук буолуохтаах. Это бу кинигэнэн, конечно, тахсыахтаах, ол гынан баран бу кинигэни эмиэ хайыыр, холбуйар. Холбуйар. Холбуйар, көмөлөһөр. Бу кинигэҕэ холбуйар эмиэ материаллар наадалар. Оннук оцифровкалаан баран да, цифраҕа көһөрөн баран таһаарыахха наада. Уонна итиннэ ордук күүскэ туохпут оонньуур ити уус-уран да уонна искусство көрүҥнэрэ. Туох художниктарбыт даҕаны, музыканнарбыт даҕаны да биллэн турар, хуруйааччыларбыт биллэн турар. Бары хайдара бэйэлэрин туохтарын күүстэрин түмэннэр да бу история билимин хайдара киэҥ эйгэҕэ да суйуну эдэр көлүнэ тиийимтиэ олус буолар гына бастаан маннык образтары ыйыахха наада онтон буоллана дьэ ол ити образтарын буола хайдара бары биир туох курдук буолуохтаахтар ситимнэһэн биир туора маннык схема баар буолуохтаах буоллаа дии хаһан да үөскүүр, онтон сайдан иһэр. Биир суолунан барыахтаах. Онтон билиҥҥи кэмҥэ маннык тахсыбыт. Наһаа буккуйбат курдук биир суол, биир суол баар буолуохтаах. Сүрүннүүр, сүрүннүүр. Төһө да тукурун иһэпти, барытын көрдөрөр наада. Куһаҕанын, куһаҕанын да үчүгэйин даҕаны барытын көрдөрөр гына, ол гынан баран ситимниэххэ наада барытын. Биир тутул баар буолуохтаах маһын биир. Ол тула манна кэпсээннэр бар. Мин ити биир холобур аҕалыым эрэ бу. Мин эттим ди бу 1639 сыллаах бу Саха сирин бас билэр дьаһалта үөскүүрдэ воеводство. Ол гынан баран ол воеводство бэйэтэ халайбат буолт үчүгүлүгэрдээх улахан сири дойдуну. Хаха бэйэтин политическай тутула да мин эттим ди улуус туга тэрээһини баар буоллаа ди. Нучча государствоты ну ыспатах Ону туһаммыт эбит. Били миэстэлэргэ, улуустарга, ити улуустарга бу нуучча воеводаттан ылбыт, быраап ылбыт тойотторбут бааллар. Улуус баһылыктара, ол аҕа ууһун баһылыктара. Онтон кэлин нэһилиэктэр үөскүүллэр. Кинээстэр. Аха, ити буоллаана бу хаха үгэһэ уонна бу нуучча государствотын дьаһалтатын үгэстэрэ холбоһоллор. Уонна маннык бу уһуйбэс үйэ тиийэ билигин даҕаны бааллар дии. Нэһилиэктэрбит билигин даҕаны бааллар дии. Вот. Итини барытын көрдөрүөххэ наада. Бу маннык тугу үөскээһин уонна сайдан иһиини уонна билиҥҥи кэмҥэ хайдах тиийэн кэлбитин. Итини барытын көрдөрүөххэ наада. Оччону эрэ маннык. барытын үчүгдүк чопчу көрдөрөр өйдөбүл үөскүү буоллаҕа дии. Ону биһиэхэ да чэпчэки буолуо былыргытын үөрэтэргэ. Тон Андреа Афанасьевичка махтанабыт. Кэлэн бу остуоруйаны эбэт историяны хэгэтэн көрдүүн, онуттан билиҥҥи баар кыһалҕаны эмиэ тон өйдүүр наада буолаайбыт да. Өйдүүр наада, ол иһин буоллаҕына күндү көрөөччүлэрбит этиэхпитин баҕарабыт. Эһиги оттон историяны үөрэтин, бэйэбит историябытын билэр буолуоххайын, онуттан туохха эрэ бу интернет эрэ эйгэтигэр сигэммэккэ, бу библиотекаҕа айан сылдьан бэйэбит учуонайдарбыт хаалларбыт үлэлэрин эмиэ билсиэххэ наада. Оччоҕуна арыый били өйдөбүл киирэр буолаайабыт. Иһин биир сүрүн өйдөбүл киирэр. Онуттан биллэн турар ону кытта тэҥнээммит холобур биир ортоку хүннүн булар буолахпыт дии. Бытта. Ордук күүскэ мин эттим дии, төрүт материаллары үөрэтиэххэ наада. Бары биһи бары билиэхтээхпит. Кинигэлэр бааллар, учебниктар бааллар, ол гынан баран онтон ураты хаамай бу исторический билиини тустуур, туохтуур, олохтуур да төрүт материаллар бааллар. Ону билиэххэ наада үчүгдүк. Билиэххэ наада, үөрэтиэххэ наада. Ону үөрэтиэххэ наада. Сөп, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэргэ этэбит. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.